start from the new interconnect cable Okay. That's good because I like talking about these. ก็เดี๋ยวเราเริ่มจากผลิตภัณฑ์ใหม่ของเขาที่เป็นสายสัญญาณรุ่นใหม่นะฮะก็จะเป็นสายตระกูลใหม่ของเขานะครับ So the new interconnect cables, the mythical creatures range that we have, which consists of Thunderbird, Firebird, and our flagship cable Dragon, were released earlier this year in about March or April, I think, here in Thailand. Yes ก็มี Thunderbird Firebird Dragon ที่เพิ่งจะ launch เมื่อประมาณสัก 2-3 เดือนที่ผ่านมานี่เองนะฮะ So to make these, we looked at everything we learned over the last few years. That the journey really goes back to 2014 or 2012 when we started working on the Niagara project. And that's when you look at our power filters, the Niagara 7000, the 5000, 3000, the 1200. There were ideas from the Niagara project and also ideas from the Storm series power cable, the Thunder, Tornado, Hurricane, Firebird, and Dragon. There are technologies there that we've refined and used in creating these new interconnects here. เขาบอกว่าย้อนกลับไปเนี่ยนะครับถามว่าจุดเริ่มต้นของสายเส้นนี้ที่เป็นสายรุ่นใหม่ของ AQ นะครับมันย้อนมาจากการที่เขาเนี่ยพัฒนา Niagara นะฮะ 1,200 3,000 5,000 7,000 นะครับสายไฟ Thunder Tornado Hurricane ต่างๆเนี่ยเขาก็จะไปได้โน้ตฮาวบางอย่างขึ้นมานะครับ So let's just start off looking at some of those ideas. And the first is if I were to compare this Thunderbird or the Firebird or Dragon.If I compare these to the older Well signature cables, for example, there's a few significant differences in design. One of the first that people will notice is that this Xlr cable actually consists of 3 totally separate wires carry the signal. อันนี้ถ้าเทียบกับสายสมัยก่อนนะที่เป็นอย่าง Well signature เนี่ยนะครับ Xlr เนี่ยเป็นตัวนำ3 เส้นสมัยก่อนนะจะเป็นเส้นเดียว And this was something that we developed with the Storm series power cables, such as Thunder or Tornado, where there's 3 completely separate wires in those power cables for the live, the neutral, and the earth or the ground. สายไฟของเขาเนี่ยพวก Thunder Tornado Hurricane เนี่ยมันจะเป็น3 เส้นตอนนั้นเขาก็ทำออกมาแยกลายนิวตันกราวเป็น3 เส้นใช่ไหมฮะเขาก็ได้คอนเซปต์นี้มาจากการออกแบบสายไฟนี่แหละนะครับ So with these interconnect we found that if we could separate the positive and the negative, or in the case of an Xlr cable, the positive, the inverted positive, and the negative, we could have the ultimate separation between them. There would be no internal noise or distortion or crosstalk inside the cable because each conductor is in its own completely separate and totally shielded enclosure. เขาบอกถ้าเป็นสายสัญญาณเนี่ยปกติเราเห็นเส้นเดียวใช่ไหมข้างในมันก็รวมกันมาก็เป็นแยกข้างในใช่ไหมแต่นี่เขาแยกออกมาเป็นเส้นๆเลยก็บวกเส้นหนึ่งลบเส้นหนึ่งตัวกราฟก็อีกเส้นหนึ่งดังนั้นเนี่ยทุกเส้นเนี่ยมันจะมีชิลของมันเองมันไม่มีการกวนกันระหว่างบวกลบกราวต่างๆพวกนี้มันจะไม่มีการกวนกันเลยเพราะมันแยกกันเส้นต่อเส้นเลยครับ And so for the Xlr cable, as an Xlr consists of 3 totally separate discrete wires, which are the positive, the inverted positive, and the negative. This consists of 3 braided cables. For an RCA cable, which is just 2 wires, the positive and the negative, that cable is slightly smaller because it consists of just 2 braided cables. ถ้าเป็น Xlr จะมี3 เส้นถ้าเป็น RCA ก็มี2 เส้นแต่ก็แยกกันเหมือนกันนะครับก็ราคาก็จะไม่เท่ากันนะ Xlr ก็จะสูงกว่า RCA เพราะว่าใช้สายเยอะกว่า RCA ก็จะใช้สายน้อยกว่าแค่2 เส้นนะครับราคาก็จะถูกกว่าด้วยนะฮะ As part of this design, we've also used the zero characteristic impedance technology that we developed with our Storm series of power cables in 2017. มันมีเทคโนโลยีนึงน่าสนใจเขาเรียกว่า characteristic zero impedance ซึ่งเขาใช้ในการพัฒนาสายไฟมาตั้งแต่ยุคแรกๆเลยนะครับเทคโนโลยีนี้ Zero characteristic impedance is a very, very important technology for us for when we consider what we've managed to achieve with it and the enormous improvement it makes in audio reproduction. เขาบอกนี่เป็นเทคโนโลยีที่สำคัญมากเลยที่เขาค้นพบแล้วก็ทำให้เสียงต่างๆเนี่ยนะครับมันถูกพัฒนาดีขึ้นด้วยการค้นพบเทคโนโลยีเนี่ยที่เรียกว่า zero characteristic impedance เนี่ยนะ Now I'll try and keep this simple because I'm definitely not a scientist. I'm just the sales guy. But there are 2 types of impedance that must be considered when using metal conductors in a cable. And that is the series impedance and the characteristic impedance. พูดง่ายๆเขาบอกว่าเวลาที่ทำสายเนี่ยมันจะมีอยู่ impedance อยู่2 อย่างที่สำคัญคือ zero impedance กับอีกตัวหนึ่งที่เรียกว่า characteristic impedance นะครับมี2 อย่างนะครับ2 ค่านี้ Now, series impedance is just the natural resistance of a metal conductor to an electrical signal. And that occurs over distance and that's just physics. We can't do anything about that or change it. Zero impedance เนี่ยมันเหมือนกับว่ามันเป็นคุณสมบัติของตัวนำนั้นๆที่มันจะต้านสัญญาณซึ่งตรงนี้มันทำอะไรไม่ได้เพราะว่ามันเป็นไปตามธรรมชาติ But characteristic impedance is actually a far more important thing to consider in the audio world because this is the extent to which the conductor will obstruct part or all of the signal and block or distort some of the frequencies travelling down there.
คราวนี้เขาบอกไอ้ characteristic impedance เนี่ยมันเหมือนกับว่ามันเป็นตัวอีกตัวหนึ่งที่สำคัญมากในเรื่องนี้ซึ่งมันก็จะมีหน้าที่ในการบล็อกสัญญาณต่างๆบล็อกความถี่ต่างๆที่เกิดขึ้นเวลาที่สัญญาณเดินทางไปเหมือนกัน So many people would just consider characteristic impedance to be a normal character of a cable design. It would be the sonic characteristic of a cable. But it is in fact just part of physics and it's something that we can work around and we can eliminate inside a cable. บางคนบอกไอ้ characteristic เนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่มันเป็นธรรมชาตินี่มันก็เหมือนทำให้สายเส้นนี้มี character แบบนั้นแบบนี้แบบนู้นตามที่มันเป็นแต่เขาบอกว่า AQ ไม่ได้คิดอย่างนั้นเขาบอกว่าเฮ้ยมันจัดการได้นี่ตรงนี้ว่าเราจะทำไงเพื่อจะลดค่าตรงนี้ลงไป Now we can measure the characteristic impedance of a cable or the extent to which the cable will interfere with the sound. And that is measured by taking the differential between the positive and the negative multiplied by the impedance of the dielectric, the insulation around the outside of the conductors. นะฮะเขาบอกจริงๆไอ้ค่ามันวัดได้นะฮะแล้วก็ค่าที่วัดได้เนี่ยมันจะไปคูณกับค่าความเป็นฉนวนนะฮะ So if the characteristic impedance is the differential between the positive and the negative multiplied by the impedance of the dielectric, the insulation, then how can we defeat that? เขาบอกว่ามันเป็นค่าที่เหมือนกับวัดความแตกต่างของบวกกับลบนะคูณด้วยค่าไอ้ความเป็นฉนวนนะแล้วคราวนี้ถามว่าทำยังไงถึงจะลดมันได้ใช่ไหมครับเบกโอเค And in this design of cable, these conductors, the positive, the negative, the inverted positive, are electrostatically isolated from each other. So even though they're next to each other here, as far as the signal goes, they could be 100 kilometers apart. So there is zero differential between them because they cannot be measured. So there's zero differential between the positive and the negative. There's no interaction between them. เขาบอกถ้าสายแยกอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยมันไม่มีการ interaction ระหว่างบวกกับลบละดังนั้นเนี่ยสายเช่นนี้มันจะไม่มีการโกนกันเลยSo our first calculation is 0, and then our second calculation is to look at the impedance of the insulation, the dielectric. And thanks to this lovely little box, the DBS pack that we use on these cables, ผมเข้าใจแล้วthat takes the dielectric out of the signal and stops it interfering with the signal, and therefore the impedance of the dielectric is also 0. คือตอนแรกเนี่ยเขาบอกอย่างนี้ว่าเราวัดใช่ไหมสมมติบวกกับลบมันต่างกันเท่าไหร่ใช่ไหมอันนี้ก็จะเป็นค่าที่เกิดขึ้นมาคราวนี้เขาบอกว่าไอ้ตอนนี้สายของเขาแยก2เส้นเนี่ยบวกกับลบเนี่ยเรียกได้ว่ามันเป็น0เลยนะครับคือมันไม่มีความแตกต่างกันเลยแล้วก็มาคูณกับความเป็นฉนวนซึ่งเขาบอกว่าขอบคุณตัว DBS เนี่ยนะฮะที่ทำให้เอาไอ้ค่าความแตกต่างตรงนี้มาคูณกับฉนวนซึ่งฉนวนเองก็เป็น0ด้วยเช่นกันนะครับจากตัว DBS ที่เขาคิดค้นขึ้นมา So if you can see on the images there, which I think are up on the screen, that shows how the positive and the negative are electrostatically isolated from each other. So the images there of the Xlr or the RCA cable will show that each cable is totally isolated. It's got a full metal foil shield around it, that's totally grounded. There's no interaction between the conductors inside those, and then the DBS prevents the insulation interfering with the signal, which means that the cable itself is completely linear. There are no frequencies which are blocked or lost. We get a completely natural open sound. บวกกับลบเนี่ยนะไม่กวนกันละไอตัว DBS เนี่ยนะครับมันก็ป้องกันอีกนะฮะฉนวนเนี่ยทำให้ฉนวนเนี่ยไม่ไปกวนตรงนี้อีกทำให้อย่างเนี่ยตรงเนี้ยมันมีความเป็นธรรมชาติสูงแล้วก็ไม่มีความผิดเพี้ยนไม่มีอะไรที่เป็น distortion เกิดขึ้นมาเลย So I should probably explain how the DBS works so people don't think it's just a magic little box of nonsense. And in fact, the DBS pack that you're about to see is a specially designed version to use on the Xlr cable here because we have to run the DBS down two separate lines, down both the positive and the inverted positive. So it's a dedicated new design of DBS. อันนี้ก็คือมันเป็น DBS แบบ DBS คู่คุณผู้ชมเห็นไหมฮะ Double DBS เนี่ย Double DBS ซึ่งจริงๆเนี่ยเหตุผลก็คือว่าเขาต้องการสัญญาณหนึ่งมันวิ่งไปที่บวกอีกอันไปที่ลบแยกจากกันนะครับAnd why don't you decide to separate DBS? Well, if we simply had one of the older designs where we would have one outer jacket which had all of the conductors inside, we would simply run the DBS along either the positive and RCA or the positive and inverted positive. The DBS wire would run between the two of those. However, because these conductors are in totally separate enclosures, we need to have a separate DBS feed of each of them, and one DBS pack, one small pack like the old design, the normal design here, would not have enough power to charge both separate wires adequately. เขาบอกทำไมไม่แยกอย่างนี้เป็น2ก้อนทั้งหมดถ้า2ก้อนตรงนี้พลังไม่พอในการที่จะชาร์จไฟไปให้กับฉนวนของบวกกับลบในการออกแบบสายเส้นนี้ของเขาอะนะคืออันนี้ถ้าเป็น DBS ธรรมดามันจะเล็กกว่าเยอะเลยแต่อันนี้เส้นนั้นเขาจะเป็น DBS ที่สำหรับสายรุ่นใหม่ของเขาที่มันใหญ่กว่าบวกกับลบแยกจากกันนะ The reason that we use DBS, if we have a metal conductor and it is enclosed in a plastic insulation of some sort, whether that's PVC or some form of Teflon, the insulation is always going to interfere very slightly with the signal traveling along that conductor. เขาบอกว่าปกติเนี่ยฉนวนเนี่ยสมมุติว่าเป็นเทฟลอนอย่างเงี้ยนะฮะปกติเราก็เห็นสายใช่ไหมก็จะมี PVC มีเทฟลอนบ้างเนี่ยฉนวนที่มันหุ้มสายเนี่ยมันก็จะไปกวนกับสายอยู่ตลอดเวลา And so the insulation
Plastic, Teflon, or for its correct name, fluoroethyl polymer, it's not a very good conductor, but it will always absorb a very small amount of the electrical charge running along the cable. เขาบอกไม่ว่าจะเป็นพลาสติกไม่ว่าจะเป็นเทฟลอนเนี่ยมันก็จะไปดูดซับอิเล็กตรอนที่วิ่งไปในตัวนำอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว That insulation, that dielectric, is always taking something away from our signal. And eventually, that insulation or dielectric becomes saturated with charge. And then it can start to discharge back into the cable. So it is always either taking something away or adding in information that we don't want and adding more noise that should not be part of our signal. วันนี้เป็นความรู้นะผมว่าดีนะสัญญาณนะนึกภาพแบบมีทองแดงเนี่ยเป็นหุ้มด้วยฉนวนใช่ไหมจะพลาสติกจะเทฟลอนเนี่ยมันก็จะซึมซับอิเล็กตรอนไปจนมันอิ่มตัวพอมันอิ่มตัวปุ๊บเนี่ยมันก็ปล่อยที่มันอิ่มตัวเนี่ยกลับไปที่ทองแดงอีกก็ทำให้มันมีทั้งการที่ซึมซับพลังงานออกไปปล่อยพลังงานกลับเข้าไปในตัวสายอยู่ตลอดเวลา So this is how when the DBS is connected up we run an anode and a cathode along the inside and the outside of the cable around those conductors and that runs a constant high voltage low current charge. So that's a 72 volt charge but very very low current and all that does is it runs a charge along the insulation, that dielectric. So that dielectric is fully charged, it's always in its own circuit and it's in a fully charged constant circuit, which means it cannot absorb anything nor can it discharge anything back into the conductor. It is totally removed from the equation. ผมว่าอันนี้เป็นจุดที่หลายท่านใช้ DBS อยู่ฟังแล้วน่าจะปลื้มใจนะเพราะเมื่อกี้ปัญหามันเกิดว่าถ้าเป็นฉนวนธรรมดาเนี่ยมันก็ discharge ใช่ไหมฮะมีปล่อยนะฮะมีชาร์จกลับเข้าไปเขาบอกวิธีการแก้ปัญหาตรงนี้ก็เลยคิดค้นเจ้า DBS ซึ่งเป็นไฟ72โวลต์เนี่ยนะครับชาร์จไปที่ฉนวนตลอดเวลาเลยเพื่อให้ฉนวนมันอิ่มตัวตลอดแล้วว่ามันอิ่มตัวปุ๊บมันก็ไปดึงอิเล็กตรอนออกจากตัวนำไม่ไปคายอิเล็กตรอนกลับเข้าไปที่ตัวนำนะฮะนี่ก็เป็นข้อดีของ DBS ที่ DBS คิดค้นมาผมว่า20 กว่าปีนะ Now, many people will talk about running in a new cable. And it must be played or run in for 30 or 50 or 100 hours before it starts to sound good. หลายคนก็บอกว่าปกติเราใช้สายก็ต้องรันอินนะ30 ชั่วโมง100 ชั่วโมงกว่าจะเสียงดีนะ And there is a benefit to doing that. But one of the largest benefits to that is in fact when you run in a cable, when you play it constantly, one of the main things you do is you charge up the dielectric. So the dielectric becomes fully charged, that insulation becomes charged up, so it is no longer taking a signal away from your conductors. So that means it's fully run in. So then that means it's fully charged. คือการรันอินเนี่ยความหมายที่เราเข้าใจเนี่ยหมายความว่าตัวฉนวนเนี่ยนะมันซึมซับสัญญาณไอ้พวกอิเล็กตรอนต่างๆเนี่ยจนมันอิ่มตัวแล้วมันเต็มที่แล้วหมายความว่ามันไม่เปลี่ยนแปลงไปกว่านี้ละ The instant you stop playing music and you go off at dinner or you go out or you go to bed, you're no longer charging that dielectric. It then starts to discharge back into your conductor. So you go back to where you were in the beginning. So constantly playing a cable to run it in doesn't really have any good long-term impact on the cable. คราวนี้สมมติว่าคุณชาร์จเสร็จนะบางทีคุณไปกินข้าวไปอะไรไม่ได้ใช้สายนานๆมันก็ดิสชาร์จกลับเข้าไปใหม่พอสายเส้นนี้กลับไปเปิดเพลงใหม่ปุ๊บมันก็กลับไปเริ่มชาร์จใหม่ดังนั้นเนี่ยมันก็เป็นวัฏจักรอย่างเงี้ยถึงบอกบางทีบางเส้นเนี่ยพอไม่ใช้นานๆปุ๊บเสียงไม่คงที่นะเพราะว่ามันดิสชาร์จไปแล้วฮะมันต้องกลับมาชาร์จใหม่จนมันอิ่มตัวใหม่ However, with a cable with DBS, once the DBS is connected, that is then, even if the cable's not being used, that is running that constant charge through that dielectric, that insulation, so that by the time a customer even receives the cable, it's already fully charged, and therefore it's been through that process that many people would call running in. So it already sounds fantastic straight out of the box. ก็คือถ้าเป็น DBS เนี่ยถึงแม้เราไม่ได้ใช้มานะมันก็จะชาร์จอยู่ตลอดเวลาดังนั้นเนี่ยมันก็พร้อมทำงานอยู่ตลอดเวลาเพราะฉนวนเนี่ยมัน fully charge อยู่ตลอดแล้วนะครับ Now, many people ask what the button on the DBS pack is, and on this one there's two buttons because there are two outputs to that pack. พิมพ์กดให้ดูหน่อยมันมี Button does. If you press the button, the green light comes on to show you that the batteries inside still have charge in them. It's a very easy way to make sure that your batteries don't need to be replaced. นะฮะอันนี้ก็เป็นตัวที่เช็คแบตเตอรี่ว่าไฟเขียวติดเนี่ยแสดงว่ามีแบตเตอรี่นะครับการทำงานปกติมันจะไม่มีไฟติดนะฮะเป็นแค่ตัวเช็คแบตเตอรี่เฉยๆ On a normal cable, those batteries would last for about 6 or 7 years. Because there's very little draw on the batteries themselves because it's high voltage but very very low current, so there's very little demand. We're just running that constant signal in a loop without any external draw on it. นะครับปกติก็จะใช้งานผ่านเนี่ยประมาณสัก 6-7 ปีเขาบอกมันกินไฟน้อยมากเลยนะครับมัน draw พลังงานจากแบตเตอรี่เนี่ยน้อยมากๆดังนั้นเนี่ยท่านสามารถที่จะใช้กันไป6 ปี 7 ปีแล้วค่อยเปลี่ยนถ่านใหม่เปลี่ยนเมื่อไหร่ฮะเปลี่ยนเมื่อท่านกดแล้วไฟมันไม่ติดนะครับโอ้โห